Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ. Hrơi anai jing lơ 27. Mơtam mơtam tơlơi yơt lê, tôm klôm, lŏn čar, lŏn ala, kiăng ƀuh klă thâo pơmĭn kơ mơi hơdip. Laih dơ̆ng lu mơnuih ană čar kơmar ta đuaĭ kơdŏp čar arăng dêh. Yua dah tơlơi đuaĭ laih dơ̆ng ƀu hmâo hrơi pơdơi mông ôh kơ tơlơi čŏk hia, tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip, tăp năng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tăp năng tơlơi đom hnưh, tăp năng hăng tơlơi kơƀah lŏm ta. Samơ̆ abih bang kơ tơlơi anai lĕ brơi mơi mơtam mơtam brơi tơ ih ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Brơi sa mơnuih sa mơi čang tơ ih anăm ƀlưng laih dơ̆ng hưp ham dram gơnam ring gah ôh. Anŭn mă mơ̆ng tơlơi hưp ham dram gơnam ring gah anai yơh, ta pơtah tai, ta pơčut tơdruă, pơdjai phung djuai, pơkah phung met wa, adơi anai ayŏng adih. Anŭn yua hơget tui ayŏng adơi kơ mơi dŏ arăng lĕ rơwe, arăng lĕ anŭn hil pơmă yơh, tui kơ hmâo hmư̆, mơ̆ng rơna ruă rơwe. Arăng hmâo kơ ñu iâu an ninh bí mật dŏ ƀơi ta. Sui laih anai ñu hmâo glĕ laih. Laih dơ̆ng hmâo ñu dua čô. Ñu dŏ ƀơi Thái anai, laih dơ̆ng ñu kiăng ngă mơneč, ñu plư sơmă. Samơ̆ ñu lăng tơlơi anŭn ñu rai pơ čar Thái ñu ƀu găl ôh, tơdah ñu mă ƀing ñu pô. Anŭn ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi tương lai pơ anăp lĕ ñu dah ñu mă hăng Thái lĕ, ñu ƀu dưi wơ̆t lĕ ñu soh. Yua anŭn Thái kăn djru lơ̆m mơ̆ tơ ñu, yua čar Thái ră anai lĕ, čar lĕ ñu iâu đất nước tư bản. Ƀu hmâo ƀu hlơi ngă ƀu hlơi ôh. Tơdah hlơi ngă soh tơlơi phiăn, ñu či mă wơ̆t kơ čar arăng mŭt tơma. Tui kơ mơi dŏ kai mơ̆ mơi dŏ anih čưh. Tơdah ƀu soh tơlơi phiăn ñu kơ quyền ñu mă. Tăp năng mơi ngă ruă rơwe, ƀôdah ñik ñak čar ñu anai. Tăp năng ur krao kơ čar ñu anai, ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn anai. Mơi khŏm tui gưt tơlơi phiăn kơ čar ñu, lŏ gŭ čar ñu, mơi jing pô ƀuôn sang ñu. Pô ƀuôn sang ñu, pô mơi lĕ jing pô đuaĭ kơdŏp. Anŭn anai ƀing kơnuk kơna Yuan lĕ ñu pơit rai ană ƀuôn sang, ƀing kơpul kơnuă ñu, kiăng rơh mơ̆. Yua nghe lén. Tui ta thâo klă anŭn hmâo dua čô, tơ ñu glĕ laih. Mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu hmâo kết quả ñu či glĕ dơ̆ng mơ̆. Yua hơget lĕ. Ƀu ƀuh ñu thâo anai ngă či. Anŭn mơ̆ng rơna ñu lĕ ñu thâo yua ta lĕ ayŏng ah, ñu či mă ƀing ta hmâo tơjuh čô, 10 čô, tơjuh čô. Tui ih anai, kâo anai, Ama Sơn anai, Y Thanh anai, Ama Rơna anai, ta hmâo mơ̆ năm tơjuh čô ta. Wơ̆t mơ̆ng anŭn, pher či kiăng mă mơ̆. Hmâo tơjuh čô. Anŭn kơ lĕ ñu lăng kơ ta hmâo, dah ñu hmâo, ta hmâo phao hă. Ñu lăng ƀuh anih ta dŏ phao ơi. Ta mơguah tlam ƀă ƀap, tlam ƀă ƀap, anŭn kơ ñu ngă kơ ta, mơguah kơ kai, tlam kai. Ƀu thâo ôh kơ lĕ dih ñu ngă ngă yơh. Ta ñu mă ƀơi anăp ta, ñu hăng ta, ñu huĭ mơ̆n. Yua hơget lĕ, ta dŏ mơ̆ng čar ta kăn, ngăn lĕ kơnơ̆ng ta ƀuh mơnuih lă anai ñu. Ta dŏ yơh mă ñu. Bia ñu ƀơi công an Thái, ƀôdah bia văn phòng dih. Brơi rơp krang tơ ñu phak kơđi tơ ñu dơ̆ng. Anŭn ană ƀuôn sang ta ñu mĭn ƀing ih răng hŏ, arăng tui ih răng hŏ, ñu huĭ mă ih kơ ta lah. Ñu yua kơ ta. Arăng či nao pơ gih. Kơ lĕ dah ñu rai wĕ. Dah ñu rai lĕ, mơi tơña prăk ñu. Blơi kơphê ñu mơ̆n anai. Anŭn yơh. Mơ̆ng rai čŏk mơi. Dah ñu kiăng mă mơi anŭn. Brơi ñu tiar arăng, ñu khĭn mă hă ñu mă. Ƀôdah ñu kiăng ngă sat mơi ñu găl mơ̆. Yua Thái anai lĕ ƀu djơ̆ tui lŏn čar ta ôh dêh. Čar Thái anai ƀuh đuaĭ hyu trip dêh. Tar ƀar mơnuih sosel đôč. Tơ ñu ngă soh tăm arăng mă. Ƀu kiăng lĕ kơnuk kơna Thái ñu mă tăm yơh. Anŭn ană ƀuôn sang mơi bơni ih, hmâo ruă rơwe brơi kơ mơi, ayŏng adơi kơ mơi dŏ anih či Thái Lan. Lĕ Yuan ñu mă sat, ngă sat kơ mơi, sat mơi pơngăt, ôh, yua hơget mơi thâo. Mơi hmâo soh tơlơi phiăn Thái ôh. Laih dơ̆ng ƀing Yuan, ñu kiăng ngă kơ ta ñu mơ̆ mă, ñu mơ̆ mơ̆ ñu ôh ñu mă ană ƀuôn sang ta. Laih mơ̆. Tui Y Quynh Ƀuôn Dap ƀu ñu mă. Ƀu djơ̆ arăng ôh mă, tăng ñu plư tăng ñu mơ̆. Plư anai gơ̆ anai ngă hră lĕ, anai plư mă ƀơi kơlan. Ñu mơ̆ mă pơsang ôh. Samơ̆ mơi hlăm plư kơ mơi, mơi thâo klă kơ mơi nao, mơi ƀu năng ôh, dah ñu mă. Dah ñu kiăng bia glĕ mơi lian pơ ñu bia. Anŭn tơlơi mơtă tăn mơi bơni abih bang ayŏng ƀuôn sang. Ră anai ñu huĭ pơmă yơh, kơ mơi dŏ hơdip ră anai lĕ kơnơ̆ng dua tlâo čô đôč, ka ƀu lĕ ôh 10 čô ta ơi. Kơnơ̆ng tơm čô mơguah ƀă ƀap, tlâo ƀă ƀap anai ñu huĭ rŭng ai tăm ñu tui sĭp djai ta, kiăng 10 tŭ, 10 tỉ hă čô anai yơh. 20 tỉ, tring kâo lah. Kiăng rơmă ta. Ñu lĕ ră čang lah, ră quyết định ñu mă kâo gah tring kâo tih anŭn. Tơma mơ̆ 20 tỉ ƀiă prăk ñu anŭn. Prăk ƀuôn sang kơ ñu hiăp hăk 100 triệu, 180 mơ̆ abih lah. Hồ sơ mơ̆n ƀu mơ̆ hrăm ar ƀu abih yơh, kơ ƀu abih yơh, triă Yuan ngă. Tơlơi ñu ngă ñu huĭ anŭn lĕ. Ñu huĭ kơ bruă ñu ngă, huĭ ƀơ̆ng ƀuôn sang anŭn, anŭn yua kơ ƀu abih bang bruă wơ̆t công an, wơ̆t kiểm lâm, wơ̆t ƀing ngă pơ xã, ngă bruă ăt bruă prŏng ƀơ̆ng sa yơh Yuan. Ƀơ̆ng tham ô tham nhũng sa yơh. Tơma mơ̆ čơreh bia ta tơma đa anŭn mơ̆ Yuan ñu mơ̆ đa tơma pơtrem nu, krư̆ 6 thŭn đa. Phak prăk kơ dơ̆ng, krư̆ kơ dơ̆ng 6 thŭn. Ƀuh ñu ngă čơreh bia ta. Pơtrem nu anai yơh. Pơñi čơreh ta treh găm. Ngă lu mơnuih ta yơh, đang ƀăng tơpai, ƀăng sai huă, ƀăng em năm, ƀăng hơdră pơčut tơnêm čao lŏn anŭn lu hơdră yơh, Yuan ngă. Ngă tơlơi lĕ, kâo hmư̆ sui yơh, arăng ñu čeng trŭn rai, đôm ta yơh ƀing ñu hơi. Tiăm lĕ kâo bưp ƀĕ ƀuh mơta ñu anŭn. Lĕ wĕ, kâo lĕ bĕ lah jang tơ ƀôn sang, kâo mơ̆ thâo kuat plơi ôh. Rơmet hĭ ñu yơh. Kâo ƀu lui ôh, lơ tơ kâo djai mơ̆. Kâo lĕ bĕ lah anŭn. Kâo dŏ ƀơi lŏn ala tơm ngư dih ñu ăt thâo mơ̆. Kâo ƀu lui ôh, tơl tơlơi khĭn, tơlơi sŏng, Ơi Adai brơi. Ơi Adai brơi, brơi tơlơi thâo, brơi thâo ƀuh. Ƀuh rĭm kâo dŏ pơ anai, ƀing ñu rai dua wơ̆t anŭn, kâo thâo soh, kâo ƀuh soh. Tơm lĕ ñu hơnă tơl tơkŏm mơtam. Kâo tơmŏ pơ̆i plơi ôh. Kâo pơ̆i pĕ mơtam ñu. Kâo thâo kơ gah Việt Nam anŭn hŏ. Tơlơi ƀôn sang kơ yua lŏn ala kơ anai. Tơlơi ñu rai hrăm, yua hrăm rai lăm rai anŭn. Hrăm mơ̆ kơnuk kơna arăng ƀôn sang arăng ƀai anŭn. Yua čang mă arăng ƀu khĭn anai. Dua dơ̆ng ta čang ngă kơ arăng ƀu khĭn, ta huĭ mơ̆ kơ pô sang arăng lŏn ala arăng. Tơlơi ñu rai riêng hơjăn ñu hơi mơtam lĕ. Yua ta ƀu thâo dêh. Kơ meo, ta thâo yơh meo. Anŭn dêh, ta pơkrăn lĕ. Ta pơkrăn meo. Thâo yơh. Ƀing cộng sản, ƀing miền Bắc, thâo abih yơh, ƀing miền Bắc. Ƀing Đet, ƀing Prŏng, ƀing Lmŏng, ƀing Lwiang, thâo abih yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, yang tơ ƀôn sang. Mơ̆n brơi kơ Yuan klin, yang tơ ƀôn sang. Biă ta brơi kơ met wa khŏm duôn ta. Brơi kơ abih bang met wa khŏm duôn ta, ƀơi čar Mi, čar Prang dih. Bruă ta, ta khŏm ngă, đăm mơ̆ Yuan plư ôh. Mơ̆ kơ mơnai, mơ̆ kơ mơ̆ dŏ nŏ tơnap. Run mthơr mơtiah đĭ mơ̆ kơ Yuan ngă. Pơ dŏ ƀă dĕ pơčal ngă anŭn. Gum gôp wĕ, mơ̆ wĕ, khăp pơdơ̆ng ta wĕ. Čô lĕ lŏn anai, čô lĕ lŏn adih. Đăm mơ̆, đăm hơp kơ prăk mah arăng ôh. Tơlơi hơp prăk mah anai lĕ mơ̆ng thun, mơ̆ng đưm đă đă hlâo ơi yă ta dih. Hơp kơ prăk arăng. Đưm hlâo ta mơ̆ lĕ prăk ta, akŏ ta, khua ta. Lĕ hơp kơ prăk arăng plư arăng čôn čao, djai tơdang ta, ngă tơdang ta. Anai ăt msĕ dơ̆ng mơ̆. Truh lĕ ƀơi čar tač rơngiao dih. Arăng UN Liên Hợp Quốc lĕ mơtlaih ta, mơgang kơ ta dŏ tơm arăng lĕ anŭn. Ƀuh hĭ Yuan mơ̆ng anai dơ̆ng dih dơ̆ng mơ̆, hĭ Yuan anŭn dơ̆ng mơ̆. Lĕ kơ tơ kơ prăk arăng dơ̆ng mơ̆. Ơ lah. Pơdjai tơdang ta, đa čih hơjrao tơdang ta. Yuan tlao hơ kơ ñu, ñu yang sat. Anai ta lĕ, arăng lĕ yang sat tui, yang sat dŏ pơm čôt anŭn, pơm čao anŭn. Mă tiăm hơtăp tlao hơ ñu pơtao yang sat. Kơ mơ̆ ƀuh kơ hơ kơ yang sat lĕ lĕ. Yuan anai anŭn pơta ta ƀuh ta Yuan, ta pơthâo dih. Kơ pơmŭt mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta lĕ, pơmŭt mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta plư tơdang ta. Kơ lĕ tih lĕ ñu anăk mơnuih ta đa mĭn ta tơña ta dơ̆ng đa. Anai lĕ, pin lĕ. Yua ta pơđao hă. Kơ ta pơthâo hă. Anŭn ta rai mơ̆ng lŏn ala tơm ngơ. Yua kơ anŭn ta rai lĕ. Ta arăng krư̆ ta tơlơi đaŏ, arăng mă lŏn ala ta, arăng pơdjai met wa khŏm duôn ta. Tơ yŏng ta dơ̆ng dŏ sang krư̆ mơnă ai anai anŭn rai. Arăng ngă lĕ kơ ayŏng adơi ta sĭ čar anai čar adih. Mplư mplač lĕ ƀôn sang ta, ta pơthâo hă. Tơlơi anŭn ta ƀuh. Tơlơi anŭn ta thâo. Tơlơi anŭn. Tơdah mơ̆ ƀu mơ̆ Yuan nao ƀơi lŏn ala ta, anŭn đuaĭ rai ƀơi Kampuchia. Anŭn đuaĭ rai ƀơi Thái. Anŭn tui anŭn pơ čar Mi dih. Mơ̆ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ thâo mơ̆. Ƀing ih thâo mơ̆. Tơdah anăm hơp kơ prăk, mơ̆ kơ dŏ pơ anai anai. Mơ̆ prăk mơ̆ kơ tip anai. Ơ lah, yua mă mơ̆ prăk, ƀiă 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 tui mơ̆ tip. Ơ lah, kơ mă sang Thái kơ, anŭn kơ mă Lian kơ, kơ brơi prăk ĕp lăng. Tơlơi ta lĕ lŏn tơm ngơ tip lĕ, lŏn ala tam prăk ƀu mơ̆. Lŏn ala dŏ ƀu mơ̆. Mă krư̆ mă čăm mă ƀing ta. Tơdah ta dŏ pơ sang arăng anai, ta dŏ hyu ngă kông hyu kan arăng. Hơdip hrơi mông ta mơ̆ ƀuh. Tơm bruă ta ngă mơ̆ lah. Tơdah mthơr rĭm ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀu lui ôh. Đăm lĕ ai lĕ, čô lĕ anai, đa lĕ. Rơđê anai hil kơ Jrai yơh. Đa dơ̆ng Jrai lĕ hil kơ Rơđê yơh. Ĕp lĕ pơlĕ dơ̆ng ta ƀai anŭn. Pơčut tơdră ta anŭn, mơ̆ hĭ arăng hĭ lĕ anŭn. Pơčut pơčut dơ̆ng ta. Mơguôp lăng, yơh mơ̆ kơ dŏ pơ anai, tơm ƀing mơ̆ gah YouTube. Yơh hrơi anai kơ mơnŏng phe ih rơjăn ƀing ta ƀuh mơ̆ lĕ Rơđê, mơ̆ lĕ Jrai hĭ. Čô kâo kơ mơwang anai hă. Kơ lĕ phe lĕ kơ ƀuh mơak lăng kơ ƀuh lăng. Čô kâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀut tơdang, mơ̆ kơ pơlao hă, mơ̆ kơ. Anai lĕ mơ̆ lăm khua tông tao lĕ mơ̆ ƀĕ anăn yơh mơ̆ hing yơh. Pơ̆ng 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 kah. Mơ̆ kơ rơngot yơh, ta ta čô ih. Mơ̆ kơ thian, mơ̆ kơ hla, mơ̆ rơngot yơh. Kơ mơ̆ lĕ kơnang kơ ñu phun. Kơnang kơ ñu hơi phun, ñu hơi khia lah. Ta huĭ kơ tơlah, ta huĭ ta. Wơ̆t tơlah hơi teh anai pơdjai hla, thian. Ta huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆ kơ tlao ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ brui anŭn, čang kơ mơ̆ tơkir, čang mơ̆ lơ̆m gôp. Đăm čô, đăm hil čô, čô đăm hil čô. Mơ̆ prăk, mơ̆ prăk kăk, mơ̆ pran jua, mă bruă gum gôp ĕ. Čuh lŏm ƀĕ ta ƀu dưi nao brơi ƀĕ. Mơyơr ƀĕ, mơni ƀĕ, ƀing met wa khŏm duôn kơ nao phaih, kơ nao lơkâo, kơ nao mơkra. Bơ ƀing đa ƀu dưi truh nao, đa kơ kwưh lơkâo brơi nao, ur triu tơm, tơdah anŭn ta ƀu mơ̆ nao anŭn. Ta mơ̆ pran jua sa ai ƀĕ ta. Mơčut mơčur ƀĕ, nao mơlnge pơk sang đang hma ta. Pơ thun ƀah rai pă, pơ tơi pơk sang. Pă lĕ ta nao. Pơ pă lĕ ta dŏ. Tơm tui Yuan. Yuan năm čut lĕ ayŏng adơi tơm plơi pla tơ ƀu rai abih lĕ. Pơk tơlơi sang tơlơi lŏn em čah. Ayŏng adơi met wa khŏm duôn thâo kơđi, thâo tơlơi, thâo khan, anŭn ƀu rai abih, tơlơi pluk plak anai. Yang pơ̆k hmam tê đưm ta đưm hlâo tê. Ta lĕ ta mluk ta kơ mơ̆ tơlơi đaŏ đưm hlâo, samơ̆ kơ ngă, kơ hlâo, hlâo mơnơ̆ng ta kơ mơtao ta. Mluk đưm ơi yă pin yua prăk hơdip mơ̆ kơ ƀuh kơ anai. Hơdip lah, yua phan pin Yuan anai čem, pin Yuan anai đầu tư pin mơ̆. Mơ̆ yang tơi, đăm mơ̆ Yuan čôt čao. Ơ ƀuh yơh, Yuan anai dŏ nao pơ čar anai. Ơ ƀuh ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ đưm đă ră hlâo tê. Arăng trŭn anai tê, arăng brơi đaŏ ngă yua arăng đen lañ. Čreh bĕ ta đaŏ ir, jơnum mơak. Đaŏ anai ta tơmơ̆ tơlơi lĕ, pơmkah pô anai, pơmkah pô tê. Ơ lah. Tơ Yuan trŭn anai kơ, lĕ anai, lĕ anŭn, lĕ anai, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Indo, đaŏ kơ ĕp yơh lĕ tơ. Anai tơ̆ng mơ̆ tơ̆ng lĕ plơi tơ đaŏ arăng kơ tơ̆ng yơh. Đaŏ ih tơ̆ng anai, đaŏ mơju anai ñu lĕ. Ơ, đaŏ mơju tơ̆ng. Anŭn lĕ. Yuan klin lĕ yang tơ ƀôn sang. Ta kơ đaŏ Ơi Adai. Lĕ ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, Mi kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆n lah. Anŭn yơh. Ñu ƀu thâo, tơ anai anai ñu đaŏ ră anŭn. Lĕ anai mơ̆ ngă tơlơi đaŏ mơ̆ brơi anai. Anai ñu đaŏ ră anŭn. Anŭn yơh. Anŭn lĕ yang tơ ƀôn sang ai mĭn lah. Tơlơi ñu lĕ anai. Yuan yơh pơm čôt pơm čô, Yuan yơh pơm sao. Ñu mă anŭn ñu lĕ mơ̆ tơlơi đaŏ anai ñu gôm ƀiă lĕ anŭn. Ñu ƀu thâo ngă tơ anai thê lĕ. Ñu ngă tơlơi mơak anai, hơgŭp tơ ñu tlông tơlơi lŏn tơlơi tơlam tê. Ơ ƀuh ñu ƀing tông tao ñu. Ƀing đại sứ, ƀing sĩ quan ñu. Ñu tŭk čar arăng čar anai čar adih. Ñu ngă hiam, ngă tơpă ñu. Tơ mơ̆ tă brơi ƀôn sang anai ngă lĕ. Mă hma plơi pla ƀôn sang. Mă trem gơnam ƀôn sang. Mă prăk ƀôn sang. Mă ƀôn sang, mă ngă hma, ngă ƀôn sang đĭ dih plông lan. Mă prăk anai brơi kơ ñu, ñu ngă tao, ñu pơai pơnap tê. Anŭn yơh. Tơmơ̆ ôh, tơmơ̆ ôh. Pin ƀôn sang kơ tam tal anăk čơreh ƀe tơ djai ƀe pi. Anŭn yơh. Rai mčah ƀe pi. Tơdah ƀôn sang, ƀôn sang, met wa khŏm tuan. Yuan anŭn plư, Yuan anŭn plač, Yuan anŭn ƀlŏr. Mơ̆ng đưm dih ñu plư yơh. Lĕ pơm blah Mi Prang dih. Ñu pơdjai tơ̆ng ñu, mčôt mčao tơ̆ng ñu lĕ Mi kơ mơ̆ pơdjai. Ƀu lĕ Prang kơ mơ̆ pơdjai. Ƀu yơh. Tơ̆ng arăng anŭn arăng kơƀah kơ Prang. Anŭn arăng kơƀah kơ mah. Arăng bồi thường mơ̆, tơ̆ng mơ̆ ƀu yơh trĕ ñu ngă anŭn. Anai mơ̆ng anai ñu pih lan ñu. Tơlơi pih lan ñu yơh. Tơlơi ñu ƀlŏr. Tơlơi yang tơ ƀôn sang mơ̆n tơ, yang tơ kơmơi. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih mơ̆ laih tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun. Anai mơ̆ mơnit mông tơ kơmơi mơdung brơi ih răng, grăp hrơi mông, grăp hrơi lĕ. Abih bang bruă hơdră, anăm hmư̆ tơ ñu hiăp, ih lăng kơ bruă ñu ngă, ih thâo yơh. Anŭn mông anai abih bang yua bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp, anai ñu tơlơi hlơr pơmă yơh, kơ tơlơi bruă keh kal lŏn čar ta pô, laih dơ̆ng ƀing Yuan ñu ƀu thâo nao dưm dăp, kơđi, sĭt lah kơđi kơ ta ƀôn sang ta, kơnơ̆ng ñu mlâo kơ ñu pô, mơ̆ng anai pơ anăp. Kơđi ƀôn sang khăp yơh.